Toku igoa ko Jared. Te aso nei ko te aso o te Tutokotasi Fakatuvalu. I te aso nei ne tusi au tala o te gagana Tuvalu. Au koi tauloto ki te gagana Tuvalu e iloa i te fakafiafiaga. Ne fai malaga ne au me Bayside ki Brooklyn i te aso nei. Ko Bayside te fakai tafa o Milwaukee. E isi te fakai faka-Scandinavia, faka-Siamani mo faka-Afelika i kona. Ki Brooklyn e isi se fakai lasi mai te atofenua o te Kalepieni mo foki te Hasidim faka-Chabad Lubavitch. Au ne se fai akoga i te initaneti. Ne ari i Beijing toku taugasoa e iloa me e se lei te tauloto ki te gana ki se poto akoga matuga. E iloa ne au mo ia me e lei te tauloto ki te gana fakatasi o te fai akoga. Aua e faitini lotu se akoakoga fua mo oku. Mo te gana Tuvalu, e fakaaoga ne au tuvaluislands.com mo te tikisionale o Geoffrey Jackson. E kaugofie Glosbe foki. E isi a nisi fakasologa lei ki Memrise. E isi te tokouigega o koloa mo te gana Tuvalu. Au a fano ki se kaiga o aso fanau mapo nei. Ko fano ne au ki se kaiga o aso fanau te sua i te po taeao i te vaiaso mai tua ifo. Ka fai malaga ne au mai New York mo ka fai malaga ne au ki Connecticut. Au ne alo i New York City. Kati se sua fakai te United States ka lei atu mo au, me pela Chicago, Boston, io me ko Washington DC. E tupu a tasi ko taku gana Tuvalu. E se iloa i te lei, kae koi lelei atu e 99 pasene o tino i te lalolagi e iloa tenei. E tau ne au fakaaoga ne gana fakamataola atu mo se fakanoganoga. Ne a mea e iloa ne koe e uiga ki Tuvalu? Kae a mafaufau ei koe me e fia tauloto ki te gana Tuvalu atu au? E mafai e pefea ne au o iloa e uiga ki a fenua o te Pasifika? Ko oi te ulu o te malo o Tuvalu? Ko fea ne a tusi taku? A fesili o Xing Yuan. A se tino fulipati, se faiakoga o se tino fai tafaoga. E fiafia au ki taku galuega. Au sale ki te subway ki New York. Au tauloto ki te gana i taimi katoa. E mafaufau a tino e tokouke me au poto. Au seki lotomalie. Te fesili a Ali. E tauloto ne au ki te gana Tuvalu i te taimi nei. Ne fakaosofia ne te vaka a au. Te kau tata pese lauiloa ki moana, mo foki ona ko te mafulifuliga o taua aso. A oku matua fai mai me ne tauloto ne au ki te faitau i te taimi koi foliki au. I te taimi koi foliki au, ne faitau ne au e uke a tusi, i nisi taimi, 15 i aso takitasi. Nei la, E faitau ne au e uke a tusi e uiga ki te tauloto ki te gana. Tuvalu mo te Atua, ko te fakavae sili, ko te alofa ki tena, o te manuia katoa, loto lasi o fai. Tou malosi a loto, fusi ake katoa ki te loto alofa. Kae amo fakatasi a te atufenua. Tuvalu mo te Atua ki te se gata mai. E pelā me se Iutaia, e fia fetaui au ko Tavita. E fia iloa au e uiga ki te tu mo aganu tonu a tino Isalaelu. Ne akamanatu ne au toku uke ma aso malolo faka-Iutaia, iloa ko Tavita. E pelā me se pepe, au ne ola i Boston. E pelā me se tamaliki foliki, au ne ola i Virginia. E pelā me se tamaliki lasi, au ne ola i Maryland. E pelā me se talavou, au ne ola i Connecticut. E pelā me se tino akoga, au ne ola i Connecticut, Poland, Sweden, Israel mo Germany. Ne seki fiafia ne au te TV, e se te TV faka-Amelika. E masaua ne au me ne onoono ne au i te tamu nei a se fakapotopotoga ki Vanuatu, tasi tausaga ko teka. Ne fakaigoa ki te One Small Bag Theta. Mo tana fakaasiga ne fakauiga ki Love Patrol. E uiga ki te ola ki Vanuatu. E uiga ki te gana Tuvalu, e iloa ne au me e tau eiloa ne au tauloto ki te pati fakaia e lei atu. E iloa ne au me e tau o fai ne au te fakamasaniga fakafoliga e lei atu. E tau foki o mafaufau ne au e fakafiafia atu e uiga ki toku olaga. I toku fakatau e manatu lei o fai te tuga pati ki te gana e tauloto ne koutou. E manatu lei foki o fai te atu pati fakapelepele. A ka fai te se tafaoga lei ka fai a ia ka mafa oku isu. Ne fanatu au ki te University o te Pasifika i Saute ki Suva. Ne fanatu au ki te fale tusi. Ne fakamolemole atu e au ki te tusi uiga ki te gana. Ne i ai se tikisionale faka-Tuvalu, tikisionale e tokolua faka-Fiti, mo te tusi fakamuli faka-Lalotoga. Ne togi ne au takitasi. E saga tonu atu ki a tino takutakua te talavou e uke ki Amelika. Ko oe te pogai. Aua e togi mama aka te sautalaga ki Amelika i lo te sautalaga o mea e tupu taua i te lalolagi. E tasi fakamatalaga se palaki eiloa. Ne fanau a toku taina i te aso ne valo te tokita me ka toko aso fanau. Ne feiloai ne au ko Sid Meier. Ne Ne fia tauloto au ki te gana lau, ona ko ne mafaufau ne au me e gale te ae fakalau. Tona igoa te pati faka-Finland o faiakoga. Ne i ai ne ia ke se tamune faka-Disney mo ne usu ne ia ki te gana muamua. I te fenua o tana matua ko Tuvalu. I te taimi koi tamaliki ei au, ne tafao ne au te tafaoga o Kirby sale. Ne i ai taku tafao Super Mario Land 2, 6 golden coins. I te taimi koi tagata ko 23 ne ana tausaga ei au, ne i ai taku takaga faka-Spain mo te tafaoga nei. Ne tafaoa ne au te tafaoga fakakatoa i seki katoa te 20 minute. O te tonuga loa, au e mataku te fakamoemoega i aso mai mua o te lalolagi mo tino. E fakatusa ei tenei o se mataku. E iloa ne au me mafai te technology faiatino ke kalatou fakafaite, mafai kalatou fakaaoga te programs pela Microsoft Paint. Kae ko e se te toku keiga o tino fia iloa, kae talia me seai iPads e pela. Fakatasi ne au ki Arizona mo Utah. I te taimi ne fano ne au mai se fenua ki te sua, ne galo ne au i se itula. E i ai se fakalavelave faigata. Ko se mafai ne au o masaua te fenua. E fia tauloto koe ki te gana faka-Tuvalu? E lei. E manakogina ne koe tuvaluislands.com. E manakogina ne koe foki te tikisionale ne togi mai ne au ki ei. E foki lei te Memrise course. Au e fanoanoa i te taimi nei ona ko te mea fatoa e tonu e fai ei ke fiafia au te gana faka-Tuvalu. E fanatu au ki te mea e tupu ko te mea ke au ka tauloto ki te gana i vaiaso katoa. I nisi taimi e i ai tolo i vaiaso katoa. E se fai fakata. Au e masaki i te aso nei. E fakamoemoe loa au ke au se ka masaki ma taeao. Ne faigata eiloa taku Oketopa. Au e lei i te mea e oti.